Сәлем, досым. Бірге буындап оқуға жаттығайық. Олай болса, кеттік. Екі әріпті буындарды оқиық. Ба, ба. Ва, га, ға, да, жа, за, ка, ха, ла, ма, на, па, ра, са, та, фа, ха, ца, ча, ша, ща, де, же, зе, ке, ле, ме, не, пе, ре, се, те, фе, ше, бе, ве, ге, де, же, зе, ле, ме, не, пе, ре, се, те, фе, хе, це, че, ше, ще, би, ви, ги, ри, ди, жи, зи, ки, қи, ли, ми, ни, пи, ри, си, ти, фи, хи, си, чи, ши, ши, бо, во, го, ро, до, жо, зо, ко, хо, ло, мо, но, по, ро, со, то, фо, хо, со, чо,
шо, що, б, г, д, ж, з, к, л, м, н, п, р, с, т, ш, бу, ву, гу, ду, жу, зу, ку, ху, лу, му, ну, пу, ру, су, ту, фу, ху, цу, чу, шу, щу, б, д, ж, з, к, л, м, н, р, с, т, ш, б, г, д, ж, к, л, м, н, р, с, т, ш, б, в, г, д, ж, з, х, л, м, н, п, р, с, т, аб, ав, аг, аг, ад, аж, аз, ак, ал, ан, ан, ап, ар, ас, ат, аф, ах, ац, аш, ащ, эб, эг, эд, эж, эз, эк,
L, N, Ap, R, S, At, O, O, Yeж, Yez, Il, Yim, In, Ir, Is, It, If, Ib, Ig, Id, Is, Il, Im, In, Ir, Is, It, Ish, Ob, Ov, Od, Ож, Оз, Ок, Ол, Ом, Он, Ор, Ос, От, Ох, Ош, Өз, Өж, Өм, Өн, Өр, Өс, Өт, Өш, Об, Ож, Оз, Ок, Ол, Ом, Он, Ор, Ос, От, Ош, Өб, Өд, Өз, Өк, Үн, Үр, Өс, Өт, Өш, Об, Ор, Ож, Оз, Ок, Ол, Ос, Ор, От, Эб, Эг, Эд, Эл, М, Н, С, Эт, Эш. Жарайсың, балақай. 3 әріптен тұратын сөзді оқуды ұмытпа.